Já, já, nú fer að styttast í þessar kosningar og þetta bara að fara að vera svolítið awkward, vandræðalegt út af því að það bara verið störað bara þannig að það allir að segja af sér og, menna, Bjarni Benediktsson, eða hvað sem hann heitir, hann allir að setja kér, hann bara góður maður og núna einhver annar í sama flokki eða eitthvað að segja af sér og hvernig á þetta í anskotunum, er þetta ekkert trúverðugt fólk? Hvernig anskotunum að fólk að fara að kjósa svo að fólk bara segja bara af sér bara þú veist, meina annarkvort er fólk í framboði eða ekki og það er bara skilaboð hérðan bara skammist ykkar þið sem er að bjóða ykkur fram og svo getið ekki staðið við það sem þið er að gera Já, hingaðu ekki lengra.